Ia e whamanuru atu sio tātou. Whale kongu mai fo tātou. Pisi mai fo tātou leina. Ia. Ai lo se mea ia le utua tau whai atu ina ia. Whai ana mua se sota inga mātang o fia. Le tātou ia ila le upo le atua le nei vaenga o le. Le utua noa mai tusi le a tito. Tito i lono tā upu mua o lono whai upu. Ale le pe upo le pese le tātou pe pese ia na nei se na mana ia. Au e loto ua momomo. Ua matua soe saa a loto ua maa alava. Wani fatu whaingata i o le winga na o le moli mainga le whai pese o le pese se le mana ia a. I le tātou ia ili ngā wenga le pe o le tala lea lela o whai tau atua whai upule lima i o se au le o le tātou. Ole whai pule whai matatou. Whai upue a mai eise whai awale atua. Ole mele nei na outu uai oi ke reta. Ina ia e whaatonuina mea ua totoe. Ma ia e tō fia toi I ina I lea a ai ma lea a ai. Whaapei ona ou whai atuai I a te oe. E talanoa paulo I a tito o le tangata o lona atali I whaalea nganga. O le atali I la le whaatua tua. O le malanga paulo ina ua ese paulo ma Roma tusa o le tatalanga le mua paulo I Roma na ele mta upu e lua suma le valu o le tusia. Hallelujah. O le tusi le angalwenga la ua apostolo. Le talanoa mai ai. Hallelujah. Ia ua Sauloto paulo whaelele I le baba ainga le umwhai e paulo wa maua e tala ele o se tangata a whaaleanga mea. Ioi, a ola na moli maua pe o le puluafi le alua. Na maua ai le o se ava noa o paulo. Hallelujah e anga I ei paulo I le vaenga le o se pania. Mo le o sauanga I Asia iti. Ua kolo anga I o inu le o Italia. Ia mafasolo solo to yanga ia tu Italia. Hallelujah. I nu umana leo ia le ia paulo I tono Italia ma Roma o nispitonu una wanga ia tu ai. Manga ia tu inu una ia sepania ia mana to yanga ima ia I lungo le sami. Hallelujah fola wane lata atu I Afrika anga ima kolosi mai se vaengo ai kupito manu o ia Alessania. Ian to e kolosi atu waile o yo e mana ia le malanga le apostolo ia ma to e kolosi atu waianga ili sami me titirane ma faa waulo na to e foia. Hallelujah pe os folinga o se ua maua le tala anga o paulo o awa ma faina sa o loto paulo e alu iso se mea e malanga iai ia le utato wa ia le oto e omas pamta aolana malanga le na ia ave ai ia tamale o na ia vea ai lana soatau e selmana i o le tala angol nei soatau. Uno le malanga le na ia avea ai ta mai titi le mata pea tito. Hallelujah. Ile o langa o le tala inga ma lato e tilo ye. Leanga na matua tilo paulo ile o langa o le tamai titi le. O le tamai titi na ia mau atu I Antioka. Sa mawhaina lato whaatasi matito. Hallelujah mapanapa I Antioka o bata pena ile lato umalanga le ao se fulu whatau sanga. Ai ta pena tauna fo'i mai paulo. Hallelujah mai oi I Arapi. Sapro le o tilo paulo ma alu le tala inga. Ai ba ai paulo le tamai titi le ingo I atito. Le walato e mafuta mpanapa. Mana ia le mafutanga I o e whapena le wingo le whana ua le atua. Wama ai, hallelujah, I le mea e manuia ai maitu ai ngā whasoa ai le tala le leia le atua. E mana ia la tala anga o le o langa o tamaiti le o tito. E le o se mea e fōwia tito. E le o se mea e fōwia paulo. Ma ila ua le tofinga le ua tofia ai mataatia ai le ngā luenga I kereta e pei ona tuua I a tito.
wa ngai ben Paulo mo faso me uma ele tasi le nu ele fa pena o le nu le o kere ta o pito nu uma o le nu le I mea uma ia ia hallelujah pito nu e ta taula ia ito I ina u fatu o ili ngā lue ngā le atua le la au te le I ola I le tala Paulo na fa ia tito I le ngā lue ngā Alese yo au mai le tilo Paulo I le tangata e ese le fa amoni pe o tala le pese le sa tatou pe pese ai au e loto ua o momo loto nei ma a atu a io le tele o ngā luenga a o iei tito I le tala noa mai le tangata o Paulo I le tusia kalatia lom ta o pelua foi mua ma le lua le tala noa mai ia Paulo ina ua na maua ia tito ona latou whaasanga lola ia lea mapanapa latou te anga I atu Yerusalema. Tele mea na baba ai leo langa o tito o se tangata whaamau popo o se tangata ese le mata alia. Mana o mia il ngā lea tō tangata mata alia. Tangata mata ala ia nisi upe whaamtala I le mata alia o le mata ala a. Rono winga o mea umalama e loa atu I ona mata I oi mata le manu malo le atuala e whasoa mai ai e loa atu I ona mata whaamanu ianga le atua e pupula mai ai o le tangata o whaamanu ianga I ia le o le tangata e le whaamoe moe hallelujah se ibanga na o iei Paulo se ibanga na o iei panapa I ona whato amingoi le se ibanga na o iei tangata whato amingoi o le tangata o whaamanu ianga o vai Paulo I leo langa o tito I le tusia hallelujah lual koronito a rono mata upu e fitu a rono fai upu hallelujah ono ma le fitu nai baba ai Oka na su e Paulo ia na su e Paulo tau lele ia matau lia o le tamaititi le o le tamaititi e leni o nuu ia o koronito e leni o nuu ia o koronito Makedonia a kaia ne kapoli hallelujah o Tesalonia ma Filipi o nuu ia o e leni o nuu ia I totonu o e leni I ia le ali praise God lea ia I totonu e faisi na flow tele o le olanga o le mafuanga le o le oli o Paulo hallelujah ina ua alu Paulo a ua le tilo ia tito hallelujah wa iloa le o maua sona fia o le tala natu sia koronito wa le o maua se fia au se mea fate ia ai Paulo o lona lea wha moe fia tilo wale atoa lona oli wale atoa lona fia ona iai ia matafa ia le tamaititi lea e iai le winga mata ngo fia wa o le eleni a onu o eleni ia ua whasoro ai tala inga maua hallelujah o le telefo ila o tangata fo iai ai pei o tito hallelujah o ia le o tangata e fiso ta ima tangata eleni ua whaamanu via I o lato loto I le tala noa tito. Hallelujah. Ua o le taimi nalu ese ai Paulo malenu. Ua leva ai a tito. Hallelujah. Ai luna winga o le waru le tala I ngā tito. Mata ulia o le ngā Paulo. E na o tangata I utaia e le kala ia fuakanka Makedonia ngi kagua o kangaka e lengi o kangaka ese. E le malamala mai Paulo a o tangata I utaia lai tutonu I. Lea e tala no ai Paulo. A ore tangata la le na te faso a ina le manuia o le atua. I tangata ne I tangata e leni. Oka se au le lei o le ngā ruenga Paulo ma tito aisia. E va alua I manuia o le atua. E le ngata I ngā lue Paulo a ngā I tangata I utaia wa au I Filipi. E le ni tangata Filipi le tano o tangata I utaia lai Filipi. Tesalonia o tangata I utaia lai Tesalonia le whamalosi ai Paulo. Ai o le me whaftai ai Paulo. Ona o se ngā luenga mata ngō fie. Hallelujah. Fai o se whamalosi. Hallelujah. Ia te ia I le ngā luenga le atua. Tau lea ole o iai pānapa. Ola ua o pānapa ma Ioane.
Aya, le ua o Paulo masila. A o peila o tangata nei. E ta o le au tau le oma. O le lato vaenga le po. Au mea ia Paulo le la pia i matito. Ai o le te leo le au ngā o le tamaititi. A o le te leo le au ngā o le tangata ese le mana ia a. O le taimina fa a o penga pe fa o loa tau wina i le atua le o langa le nei tamaititi. Hallelujah. O ka le oli o tangata e aua le watu mata wia atala noa Paulo e pe ia o le talafo ia nei i tangna o yuta ia e malama i tala Paulo. A o le upu ia e leni, o le upu i Makedonia, o le upu i Tesalonia, e le malama. Pe ia o tātou pe au mai paralangi ia e la uma. Hallelujah. A la uma ia tātou ia e malama na o o ia ila latou similima e le leifo ila latou fisota inga whaperatania. Aia, ai talo fai nai tangata fa ele mana o mia le fasoa mai ale fai fi au parangi. Au le fai. Sei vanga na la ia o se atu tatou le fa longo i atu le fa mai le. Mana ia tu si le mai ia loto tele i le li ma malosi rona mana ia. A matana fia mai tangata. Fa penale le mea le tau moli. Hallelujah le tau nuula i ia o eleni. Nu ia o o Koronito o Akaia. Hallelujah Tesalonia, Makedonia, Filipi ma le anonoa i o nusaia ina. Oka se faa manuia o ngā ruenga le tu. O le vave uplift lea. Hallelujah. O nganga o tangata o naua malama tangata e la unga Paulo. Ale e fo isi faali li upu le anta malo ale o anta mai titi le o tito. Na i ule ina nofo ai tito i totonu o Koronito. Le tala noa mai eltus pa ia lua le Koronito alon ta upue fitu, fai upue ono ma le fitu, fai upue sultolu ma le sfurfa. Hallelujah na in mata upue valu e ta uatu ai foi. Hallelujah o le mema tautia na te iei Paulo. Le tatou tele i o le mafuanga na nofo ai ke reta ale wa matu le vainga le apostolo na laina te ufatu i lona loto. Oka le au le lei sole. Hallelujah. Au le lei o le fati nonga ai ale nei tamaititi ma le nei au auna. Wa o ina te i Paulo i le tau atu e tito. O lea ia ile mea lofa le o sauni ia Koronito e fia ave i Jerusalema. O lea nga mea lofa. Lea i o loto ai na fia wal e te alu e se atu o e oka na oloi mata. Oka ua misi oe. Ua misi le ngā ruenga le atua malau tautala mai. Ia na whamarosi atuale i ala atou i mea uma mo tu walalo atu tu se oli ngā tele o le apostolo ina ua vatu le atala. Ai te i le apostolo i le vatu no wasa uni e tito le mea lofa. Fa mai tito le ai o tele i. A ole la atou afono tanga wala atou o mai fa mai sole. E a mai ali le tamao a inga o Jerusalem. Ia fa tito ia. Toli o tangata la tele o tangata Galileia ia o lo fatasi a ele o ngā totonu po le senta o le loto ia o lo tausa ili fo ini o lo fatau fanua a wale le o langa manuia o le ngā ruenga le atua ia le wa apa mai le loto le ua fai atu wai lo tangata te lo fai stato me alofa ua tili ai le wha malosi o tito ma le apoa i o tito ma moli le fe au o le tala le lei e toe a nga i atua i tua o le wha malosi na toto e le apostolo e pe o upo Paulo o a u e toto a o a Apolo e whasusu ma toe whasusu wina ma toe wha matala loto i toto o le nu. Hallelujah. Praise God o Koronito le matautia o le atua. Le ala wa whaalongo mai Paulo wana la ngona mai le leo tito ua oli lo na loto.
ma fia pe a whalongolongo I tala le tangata ele ia iso na mafau e ma whaia e tito na whai se mea whapea. Te ilo e pe a pa I le atua I le loto le tangata wha maoni ma le tangata ma ele ngā I le atua. Praise God. Hallelujah. I ia leli e te le whaatalitali in tangata. E te le whaatalitali in tangata. Aya, e te whaatalitali atu I le manama mai o le langi. I le tō mai o pui ka tala le whai totoa e le atua. Wato e mana o le wailo e o se au ngā tele le au ngā o i e tangata o tito. Ua abe me alofa whai mai la Paulo se mata au pule. Hallelujah, mai Paulo ia se o sua atua le. Tu sila Galatia, not Galatia. Se o sua atua se I whaita watu ia te o ele tala lea ile. Lua le koronito ilom sa upu e fitu arono fai upu le sfuru fama le sfuru turu po sa upu le o le mea lea ua faa mawhana ina ai I la tou I le faa mawhana ina o outou na matua te lelo matou oli na tili ai ona oli o tito inga waka mai fia o tito le ngā ruenga fia o tito I meu fatino lea se I whaita o pea oli apostolo ina wata o atu manuia tito leo atu whawhea iloa I ateia. Hallelujah, mo le mena la le felo e lona winga o le na alu tito tala no I le fale tala no I le fale. Hallelujah, mata o le telo tangata o le nuu. Tangata koronito. Ia ele iloa se telo lato ia le tele ni yutaia na o yutaia. Ia, hallelujah, le whapea ona whaila lato ngā ruenga whasoa. I lea taimi ma lea taimi. Via le li. Ua tupu le ngā ruenga I koronito. Hallelujah, le whaamalosi pea o le tamalea. Le ua tupu le foai, le lima foai o koronito. Mata mea foi koronito le whai el tala wha ele lea pauro le amatanga. Pe te tau tala inga ngana a ngelua ato amatangata le eise alofa. Mai maukaingi. Le anga e tele ia mea alofa ale atua ile nuu le asionga ponga le lau ke le ilo alofa. Tele mea maua a le alofa. Tele le tamau ainga aele I loa le me tau o le alofa, fatino o le alofa. Di ia le toa le ase o toa feta o tuma fai pule sufa. A waa, praise. Wa tili ai ona oli o tito. A waa sa to a file mulo na loto. Ia te o to uma, le utus mai paulo ia koronito. Ua to a file mule loto tangata ona o to sufa. A waa fai ua o mita ia te ia I se mea ona outou o tele mai ai pei ona monia upu uma ua mātou tautala atua ia te outou e whapea fo I lo mātou hallelujah mita ia tito ua iu ina whamaoni lea ile whamaoni ua tau umea umai le ngata ile ole loto whamaoni hallelujah praise God glory hallelujah ia le atua ira le esi vaenga ron pai pue malu ono malefitu wei o ina mato ai o yatu ia tito e pei wei o ina mato ai o yatu ia tito e pei ona amataina e ia le nei mea alofa I ole mea alofa le kau fa e ngui fa yatu ole winga o le tala ua tei fa mai lole o paulo tito o oena e amataina na taku ele nganga o le atua ia te oele mele o fai e wina o tele iloa
ai o te loa o se mea e fata mao a inga ina tili ai lo mafofo fa manu via le atua i le nuku koronito. Ai le ngata fo i le o le talia fia mai ele auso. Ai o te le mana o e ona o le vaenga le mamato i o i totonu o Yerusalema. Ai ta tauna e au. Awa o oe na e tapena ina. O oe fo i tatou te oe fa i lo atu. Fa manu yanga le atua e selemana ia e leo so vale a. Lai fa mai Paulo wai a wane i o so vale le tangata e na te le saunia se mea. Na te le iloa mai le atua le mea lea kako wai le tala le na oti Apisaloma. E fa mai o apo kusi. Kusi tu lunga oe alu e tau ia ta apita wanga e ba ai le oki. Ai oso ai maasu. O le atali i o sa toka. Ai oso ane ai maasu fa mausi. E kaunga wan. E ka kaunga wan wala e tau apala iaku o ia o ia le faitaula atali o le faitaula. Fea kuele ka kaunga e alu e kele i vai e ke halu fo i se kaimi. Ai au e lor kaimi e aia. Ala e fina wala walu tito a o ia la walu ia kusi. Fea tua ia fo ia muli ato e moe. La kuloa ai maasu. Kolosi. Wailoa ai maasu au wala mo shortcut. Ui ai maasu. Hallelujah. O lai tau oso atu wale pasi oso atu anga i o ile mafa. Le au wala le alu i tuai alu i salani. A ole ainga i poutasi. Ai loa le leir kakakale kolosi lunga o le tiabi. Babele au wala kiabi asi umu poukas. Ai ala tungar tangato ai maasu. Fesili mai tabi ta. Va fenga vai e fa o ke le lo inga sta na me wochi Absalom. Ai lo atu lo ta ka fa asautus. O le mana onga le tau moli au tatou te oso vale. Au tatou te fia i loa. Au tatou te nau fa ia tatou o ta o to ale mena fai ele sta ngata fa porka la mele atua le loto le la. E ai ma ai nei la ai alu e fa matala tala le au mainga ele atua ia te i o le mele e flow. Ile anga le leo le atua ai manu ia ai loto e tote. Tapea ua tu mai le loto ala ufai fiau. Ai esel tangata lena a mata le loto. Bo man tua le loto mata wainga i papa puleia. Hallelujah. Praise God. Saulona ia le ol fai fiau mai New Zealand. Sau la iai le. La iai ia le fai fiau. O le mea watupu. E vai fai fiau ele ma teleso na mai malama ile. Itala le palang. Ale ba ai palang ile tino uma le kupo le lo. E latu le tangata tonu ala le e ona latu a inga le tu o ile lo. E sau mai Hawaii. Ai sa ta fao i Hawaii. E sau una i wa sauf. Wa latu tala noa wa saufoi wa ilor fa'arta. Wa latu lo fe atu ele iloa e vale iloa ia. Li liu mai loa le lo tu ave i le ingoa lea a e tu ule si toi ina lena a matare lo tu. Mata ule la ole lo tu o ia totongi mai fafo. O le mea watupu. Ia ua abel tangata le atupe o le lo tu. So le ua maua ia le wha manu yang e ta tauna palasi tonu wa le toi ina lea. Sa tauna fesoa soani ia. A nga ele toi ina lea ma ia batu a ia la ngona ia le mea na tupua i le lotu le tono lona ai. A le wa sauni wani ia tau fai e pusi ese ia efo. E pulu ese o tangata lea. Hallelujah. Aia fai fi awa ia. No wainga. E o mai te mile na alfel wa ia albele fai. E o mai te mile na alfel wa aisia. A faina ia le mawhaia ngā rue ngai lona ainga ia po fese me o miusila po auskari ia lai whaapuru sala lauone ai. I tu ainga la ngona ia le tau moli atu i le ainga o le atua. Le tau moli atu i atu. Le tau tote le i o ele mele autu i ele tatou fasoa.
o le mea lea na o tu uai oi ke reta. Le anga ua stari a koa e le apostolo le o langa o le tamaititi lea. Fai mai le apostolo, a oi I lana tusi na ave ia koronito, le mea le na ufai atua ia tito o le mea lofa na e tāpena na au mai e le nganga o le atua le fe au ia tio e tāpena. O tele ila ngona ya use mea whapea. Wawa uaru ese makoronito a le ua puru nau tito ma fai a ma fai le ngā luenga ma toe wha matala ia te ila tō. E aluatu la tito ia fetau I ma Paulo I koronito. Lea ua e fetau I ma Paulo I Makedonia. A le wa uma ona fai e tito wha malosi tito walu atu le tala. Oka le manguia o loko ka ngaka. Ai mai se le nu a toa isa ua fia koronito. Wa foi fatu ya te o e tau na e tau fia mai. O koronito nani nai tangata yu tai le la ungai Paulo. O le minority, a le majority o tangata uma. E malolosi malato fia falongolongo ya tito. Le la lato ai langa o tito e le iso na malosi tele. Hallelujah. Ai Paulo o ani mea ua naumo. Wana maua mai le apostolo. Fe soani mai le nganga pa ia te ia e whatau tala. Hallelujah. Ma fe soani ia te ia e whai loa atu I tangata o eleni. Wai pe o tangata umai o atu o tangata eleni. Ua tupu wa ilo lato fia le fai mai ai. Le tala Paulo na ufai atu ia tito. O oena e saunia. O te manatu o oe foi e te alue ale. E tātou te o, a ole oli ia te au. Ole fia ia te au. Hallelujah. E pei ona utou oli koronito ia tito. E pei ona utou fia ia tito. Aka ia wha manuri suafo I opa le atua. Lea wa ole la tala inga le wa kolosiane. Pei ua fatua le taimi sa o loto Paulo. Hallelujah. Wa tili na fia lo na loto. O lea e wha au mea lama ia. Hallelujah. Le la te oa matito. Ua foi mai sepani. O malanga muri lea Paulo e tele ina le mfaina na loa tangata. Ae o le malanga lea. La e fai mai mta upu e lua surmalu. Wa toe sa o ele o sa o loto. Ae ua tatala Paulo. Ai o ngā Paulo ai kangia ele toa tele o tangata I uteia la e tau mawhaia e whao oso I tangata hallelujah o nu ese ia sai mai sa malole o kau fasioki. A ua fasa o loto Paulo lale wa kamilo aku lale wa tamilo atu ile itu isi sifo hallelujah o Roma lale wa ngai atu o Sepania tamilo de ai ilunga ile itu I matu hallelujah o Afrika. E inga le ilani Afrika. A ole alwane ai le va fa solo ane alesania o le tasi motu mana yo eleni. Hallelujah. Na ave eleni fa ingo ya alesania. Ona alesana le ingo. Hallelujah. Ole tamalo alesana le siki. O ina na fa ingo le motu le ilunga ifo. E lata el tua oyo. O ai kupito makasa. Na whae ngoa I le motu na ia alesania. Whae ngoa I le ngoa alesana. Lea wao mai a wao o loa lale la fōlaunga I ke reta. Whae mai loa e Paulo. O le whae fe au tonu wa le au ke reta. Mai lea farisa I lea farisa o wheanu uma e te lea le meta o ke reta. Ia po sina fata ita inga I pei o manono tu lo. Wauta ua le ingoa o le fio anga. Ia o se mea lelei. Ele o se mea fape. A o te fia ma ia se fata ita inga. E tuli mata ia ile meta o ke reta e ia ile lotu I faleu. E ia ile lotu I apai. E ia ile lotu I le puia. E ia ile lotu fo I salua. O pei o le winga le o lawa fai ngā ruenga. O lai ai toi ina, whapena umape se whatatianga mai o le ata, hallelujah, o le ngā ruenga le waru. E ese mai le malanga le nā whatia o le malanga mua nā Paulo, taunua I Roma, a lewa fia tausanga talu nu whamanuia le atua,
Lale watoe ta milo mai Paulo, watoe maua mai ia. Watoe maua mai ke reta I lamala. Ye watoe afe mai ke reta. Ia ole tele o nu sasa mai Paulo na taimi mafamanuia I le atua matala ia I Paulo ma abele fe au le tala lelei. O taimi na matangi ia ile fola Paulo I lunga o ke reta. A lewa o mai le taimi e tatau ai na tuku se tangata. Hallelujah ngā lue ngā luenga. Ele ai sesi. Mataulia o e piki mai o e mai o qualification. E piki mai o e le matautia o e foi ma le talaanga o la wā onga. E tatau na e mawhaia le waenga o ngā luenga. Whaina whai o e ma CEOVE. E whaina whai o le manager I aisea. Lai loa le mea whaitau I lau application. Ai le anga o Paulo. Na tilo ma vava ai. Hallelujah. I ngā luenga na whaatino le tangata lea. Ele ia. Ele ai foi sana tala na whaia I atito. Ai matautia tele lo tatou. Ai o maina I o tatou mātua sao. Ai o mai a tatia atu le whaalifu. O a mea whalele o. Fo I mai utale ngā luenga. Pesa sauto ina ia pia latu tuape latu savai. Ai ua sa mato I uta la ua umana whaile. E ngā luenga le naifa mai e tutoti a pula. Ai le ioi. O I lua o le tamaiti le mana onga o le tamaa tauna o tutoti a pula sasa whanua o a mea uma. Fai se lafo o a mea uma whapena. Alu se whangota whapena. Ma fau le lei. Wa tupu ai aringa I waikai. Soro kwa le ase mea a. Ai sea. Ele o faa a upenga ina I tātou wele nganga pa ia tātou te whaia I se mesi sili mana matango fie mona I o tātou wai. Ia le ali. Ia le atua. Neowa iei Paulo I le ngā luenga tangata. Ele I whaato nua e Paulo se mea whaapea mataulia o e ngata le ngā unga Paulo I tangata e mo I sa la unga I te Salonia na o tangata I utaia. A o le mea sa whai e tito e malama tito I le ngangana wa o ia o le eleni. Leo whai ngō fiaina I akili wā se whaamalosi. Hallelujah o whai ma whaamanu yanga I tangata uma o koronito. Wale u tu vale o mai o le fale avatu tito sau maua mai e Paulo le tala sole o ka le anga le lei o tangata le whaamanuia ina o le nu lea o koronito ona o le uso I atito whamai loa lea o Paulo ina o I le tala lea tātou te fia mori tito o le mea lea na o tu uai o I ke reta tele mea o le ngā ruenga lea tu uai fia fai tele vaenga o le ngā ruenga I fia whaamarolosi to ina. E tele mea o le ngā ruenga, ma tau e whaonu uia e tele I le ngangana e leni. Tele I le ngangana e leni wa aisea, leanga o le taimi o pūlea e leni le laulangi. O le mea mua le na whai ale sana. Au ane I to iei se atunu pe o Israel, o to ngangana I se ngana e Peru, po o se ngangana se si atunu a rapi whapena e tasi ale ngangana I ma wa o I tangata uma. Le ngangana e leni. Aua I ma whaia e si tangata na oso whai lona ma losi mtau whae whaini tonu. E oso whai ai e leni. E tau tala tangata uma I le ngangana e leni. A tonu o le ala leo salalau o le ngangana e leni. Lea e whai ngō fia I tangata o tito. A le whai la wai loa e Paulo. O le tangata tonu wa lea wa e whaisina closer to. Hallelujah. O whesota inga ale motu lea o kereta ma elen. Leo pulea Paulo ia tito. O le mea lea na o tuai o I kereta. Hallelujah. Te loa oe wa lewa na mana o lea tua e tu oe I. E te loa le mafuanga fo ina ua tu uai oe lea tua I lea vaenga ma lea vaenga o ngā ruenga. E le ngata fo I lea ngā ruenga pele a lea tua. E tu uai I tātou I lea taimi ma lea taimi ina I o tātou wha marolosi.
ina yo tato fa malo sia wa yaile oa wa yai tamau ainga o le atua ia toe e mo fai atu ona sa atu fa malo sia atu lea ua tu uai tangata ai sea te le lona sao e le fili tito haleluya ele na o savali mababa ai nga luenga ye fai ele apostolo a olana fati nonga na te tau pule ai matangata ia imanuia e ati ya e ai ele ina ia malepe ai petu umama ina nga luenga le atu le mana onga o amai oe tele nisi o maftanga haleluya ia leli maftanga tatalo io e selemana ia ai fatupu ilo loto fatupu ilo ai te mantu ala amatanga ngarwe ngala Emmanuel le matonu fai al tuli manu le matonu ule Emmanuel le falo le to ina na to ina taule le leila taule malo silontino asto ina ulo vale lona olanga a wo ol jaimina ba ai tangata ilea ivi inga ia le Emmanuel wan na atu ia le Emmanuel fapa ia le falo tangata ai fai ile Emmanuel oka watumu sa o ia ifo ena muri ena watu a ul tangata tau ai ma ai falo le ainga le Olea, hele a wo ina fa manuia maile atua. Wo ina ngale lei maile atua. Hallelujah. Praise God. Wo ile taimi. Hallelujah. Ole na fa polo kala maile o langa ele atua o maile taimi. E te alwe. Ia leli. Ole maftanga le na amata il mato wa inga na faile meta ole maftanga tatalo lea meta ole maftanga talo. Fas fulu maretasi tausanga. Fasu maretasi tausanga. O ia ile maftanga le totonu lo wainga le wa sa wa na o uso la tala na kitaro wa ena yo na uso o ai tango mamao me ia haleluya ai le tu u el tangata le ale tanga le kitaro ma fai pe senga I vave ao astona o ia malona to alua malana fa nau amato watu nei foi lai me mauti atu ai nei fala me lave le mato wainga ia wa tiri ka alili ai sa wato tele mato e wane umala le mato wa inga pe ama watu mato wa inga I se fala velave wa haleluya pelo fatu tolu woti na umatu le voto e sauresi o tie tolu le fo ia fa moe haleluya ia o mea uma mate tau mu wa I sabai e fa putu uma e mato wa inga o se mea fo sa fai ma mea tau mui sa fai ma mea tala no ai wangi mea wo ngi haleluya oi watu le tamama le tina ai wa fatu puina le oli ma le fiafia mai atu le ainga I le totongo ane o fa manuianga le atua e na pa wale o le fa fo o le vi inga I le atua aya wa fatu puina le fiafia ma le oli ile maftanga tatalo haleluya e te min mawai male na tali ele ainga le malanga le water flows stasio malanga mai New Zealand hallelujah na mato o mai le tali ai mato wala ainga tusa na mato mai mato no foi o I lunga le beach sa mato fiata ele sami man no foi ai mato wale fe awala uso le mole fiu o wona yo to le afe mai la mato fatalia to tasu tas pe afai ole lua to te malanga I charge full tas mana ia na nei umin fai tali sua ia to tau nu mai lo le sole e mata utia va venga o le atua ile mata malanga le la yele sunga ile taita ole water flow ma ila to lo fa longolo na fai ele atua ile ainga le hallelujah. Praise God. Mato watu anga ia ile. O tas futasi vai men mato vale mato o mai mato wafea I lo fa. Ta pena inga mato meta wai. O ia tangata e fia tau sami o le pisua. O se oka sole alef. Ia le o chali finger se kinga le akale ole.
O le me fa umi ai la utala. Ua tatalo tina, haleluya. Male taitai o le maftanga le ainga le isai pipi. Te iloa e mātou teo ese le aso nā o le isi aso palasi ti munga. Le vaenga le o le mātou nu e a fatia te le tawhenga pe a sau yuta. Tafe mai a lia e sau ai ala e o si a inga o nai a inga I taftafa o mātou. E matautia le atu. Na alu e se uma fale tai fa fale o a inga alu ese ato. O le pito I haleluya le pito le mātou fale sau o le tala le ua tau le tawhenga. Haleluya. Te ilo le fale o ta maloa le na taria mātou. Si o uso le taria mātou. Mai o le mea na tu le mātou pasi na mātou hatu wa ile ai mase ele io o ma le tafe camino ma le cafe eri al mea ngako eri kan sam saule alu fale o si ai ngatu wa o ia mātou fale alu uma fale o si o mātou aingas na io mātou ai tu ale fale o le tangata haleluya e tu si ona fale na fale tali malo e tu ele o se fantan malo si haleluya a le fale palangi le tu ale sata e tu le fale e fale haleluya ai palasi a to fale na itaf tatalo haleluya o famanu yanga na tu ele o baenga le maftanga le o le mato baenga a le o la pe le maftanga tatalo o le tatalo le apostolo o le mea lea na o tu uai oi ke reta. E iai mea te tele. E iai mea tauna whātau no. E iai foi mea le i o iai la utau tala. A wai loa e Paulo. A whai na whai e tito le tonu aele o iai Paulo. E ame le alofa ngā I to tonu o Jerusalema mea alofa e whai e koronito. E ame I to tonu o Jerusalema. Ai. Ua wha au penga ina e leo a ue whaia ni mea ia tito. A ora lofa le anganga pa ia na te whatumu ma whatele ina. Ina ia whapeo na tupulo na oli ma le fia. E moli ai le tala le leia le atu. Hallelujah. Le ngata ile wha au penga ai to tele o ila to ina ua wha longo i tala no a tito. E ora tangata eleni. E whalongo I upu whaamatala ngō fia warta utala Paulo o le tangata I utaia e ese le ngangana I utaia o le tala noa I tangata I utaia leito tonu o lea ai ma lea ai a lea ua o ai le tala ma le tala o le tusia Paulo I a Koronito o le tusia Paulo I a Efeso o le tusia Paulo I a Galatia haleluya pe wata a toa le nu male motu male a ayo kalatia aena ale to se fulumani ona tupun tangata haleluya o yutai ale a fai fo ela tala tama tangata yutai se to te le isi au yutai o tangata fale anga mea o tangata e tau mafaya la to we tau sile tu la fono la to te lo ia pui le tu la fono yutai ale fatu Paulo haleluya ele tau wa mi o tonu wina o to we se tu la fono a olo tou fatua tua e ala ya Yesu Keriso e ta ua mioton wina I oto. Just accept Jesus as your personal Savior and then you will receive righteousness. But you never receive any righteousness through the Lord. Hallelujah. Bi ia leli. Le aingo fatua tua e se mana ina tu waile o tangata le o titoi. Iolo tele nai foi upo yeini o amanta mau ainga. Hallelujah. Fama tala ina aile ngā wenga tito. Na iloa lele tala Paulo tito. Ia eva ba ayato I ina. Hallelujah. Ia e faton wina me ole epikopo. Hallelujah. O tofie pa tofie tamalo epikopo. Fau o el tamalo epikopo. Aisea. Watele. Hallelujah, famanu yanga ale atua ya tito.
wailo atino fo ia le apostolo le anga ele io I se taimina la ngona ele apostolo o tito na te fai e musu pe tele le apostolo e fai se me fa pe ilona taimi ai se afa mai le apostolo ia koronito ele tapena eni fa nau mea mani matua o matua e tapena mea malato fa nau o tatou e fatontonua tatou fa nau ele fatonua mai o eso watari mai la mai lona I titi e fapena se la ngona le apostolo luar kolnitom ta upasuma lua fa upasuma fa la fa pe mai ai upuna ele tapena ese fa nau ni mea mani matua na o matua e tapena mea malato fa nau tatou tele I tapena ni me ave ile atua o le atua na ia tapena I tatou ina ia maua lo tatou malama male ola lele vi ia lele fa penare manatu o Paulo ia kolonito ele kolonito ele I maua mai ia se mea se tasi o to mai sa o lo wami o le anga le ia te o to no tele Italia ni me mai ia te o to le anga na o wiloa mai le atua e mo to mai le ia ko kele malos o le winga le fanta mamartina e vai le malosi le fanau a ola ina faman wia le fanau ia le tau watu le fanau po le alme abel ta mamartina yo o ile ta ya ki o le auli me ai o le afiafi stu mai le vaenga io e fa pena e tu fitau fao mai le fanau fai mal tu se to sultasi a fata otto hallelujah fai pelo suma le balu e o mai lana fanau e o mai lana fanau hallelujah e vivi ma faftai ile tinale lei pa penale wingole o le fanau pe ao ina ma o ona ile fato nunga le lei pe ao ina fato nu le lei ele tau fa pe ka kalpo ya yo mai vai ya pe ka kalo ya wai lo fa ela to talo wo la to si ti ela nga wenga le ai matua Ola lato faiva bona lato tio te tatalo. A ele ngata ile lato te loa mai mea o lo mana o mia. Hallelujah. Bi ia le atua praise God. O le afo I se bala watu e bala watu wa levan saunga. Levan ta pena se praise God. Bi ia le atua. E sili ese le atua. Ai ngo le atua ma ai ngo le faolta. O le mea le na o tu uai oi ke reta. Ele fai ngofie le apostolo na tu se tangata le lava ta pena. Ele ma fai na tu wais tangata, hallelujah, e ngao lona olanga. Ele ma fai na tu wais tangata na ole upu fai feau, ai loa le lei ele ma fai semea. Hallelujah. Foi mai tala la utuspa ia pray ole mele na o tu uai ke reta sila fia le le apostolo te leo fa manuianga mai si mea ya no ai lale ole a fa matala ma to inatu ele tama I fai fe au le e wina I titi a wana iloa ole fai fe au o fa manuianga wa fa tu wina ele anga pa ia fa tu wina ilo na lo fa ole malama ole atua e pupula atu ile nei tamai fai fiau bia le nei afiafi famanu mai le atua ya te oe lo falo ngolongo ole mena na tua yo ina lo wainga mena tua yo ole ao fai me fa ao mena tua yo ti akono awarta utala titi fai fiau hallelujah awarta utala titi yo praise God. Fomentala le se atali ina wa o falo o failan tala fai wa le ini fai fi au ta na ti akono to ina la ta fatsa sa tatsa ya isa tatse lo le vai ya le pe wa au mai se me ya ta mai o yo ti akono mai o por ti akono ya mata o fo ele in fai fi au ta o ele le hallelujah praise God di ia le atua praise God e sili ese ele atua tato ia ole mena ele itu ua fua oe le na tolanga ele itu ua fua oe na ele se me fa be se si la fia ele atua me hallelujah
ina ia agu le fe au le tala le leia le atua male manino faima fata ita inga inisi au ngā tūpulanga o lo fotua imai haleluya o lo anga imai ina ia vi ia le suafa mawalunga o le atua le tama le atua le alo le atua le anganga paia le whaiunga le nei vai aso lo wainga o le whiau le nā mo le Taulaga Afiafi o le nei as fraile po le as fraile fa po le as fai fo le nei vai aso ia tatou polo kalam whaftai tele le atua mo lo sao ele ngata foi lea o le maftanga ile taimi ma le taimi ua tatou mafuta futai haleluya tu oi Australia tu oi New Zealand tele o tangata ele ilo ale me tu oi no atu ine Samoa ala ele tu ua Samoa atu fo ya ala ele ilo ale la fo oso New Zealand oso na oso e fea oso e fea ma na ya pe aloro ngal wenga lai haleluya ai awone ifa mo ya te oil tupe ai e fa mo mai fa taile atua ya ufoa ya la ese wa oilo o le mele na e tu wa ya ui ina ia fa manuia lo ainga fa manuia so se tasi ona la fa o tanga ia fo ia te oil vi inga tama fa tai ila upu ile nei afiafi fa manuia lo ainga i penga te failang fa manuia i so stafa o anga ia tuai le ia lau sabali haleluya le mele na e tu ai ma tu taito tasi le atulanga ma le atulanga ina ia susulu mai ia pupula mai o i mātou o le māsima o le lalolangi haleluya o le malama o le lalolangi ala ia ke riso Yesu fo ili vi inga ia te o le whatauwa ia te i mātou whaamanuia o penga ta whailangi se mana onga ona o Yesu amene amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Famnu Yesu tatou ainga ile nei afiafi whainga malolonga. Lau o onga e tautua mo oe maleanganga whamaualalo. Ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene.